Delhi rong sopialong non kachari boma sarkar pulote Aam Aadmi Party ara chari asong henlo. Labangso ara chari asong achili setame nangrik bom bang bom si West Karbi Anglong arlo an setame bangso achili nang palisi West Karbi Anglong arlo AAP mate Aam Aadmi Party asong atum pen rihing ameka chathor anam ke sophutha Dongkamukam rong sopiar lo ke do Dongkamukam electrical subdivision asaihem along non kachari boma sarkar phan panong si pinpur aloh kapajirdam lo. Lason si Nijang Karbi Anglong, Dongkamukam rong sopialong kedo Dongkamukam electrical subdivision asaihem along West Karbi Anglong Aam Aadmi Party dunmai phu tenjing ka tharla pen claim rapet arisang kho tum pen chepotir pibon se rihing ameka chathor anam keso puthak Assam along non kachari boma sarkar atuma phan panong se Dongkamukam electrical subdivision asaihem along isi pinpur aloh pidamlo. Bangso pinpur aloh along ke jongpon jasmet pet lake rihing ameka chathor anam ki so puthak se bangso pinpur aloh along ke jongpon padolo tamte West Karbi Anglong Aam Aadmi Party ara chari asong atum pen Dongkamukam electrical subdivision asaihem along labangso pinpur aloh kopiat hesi kipidam nang kokma West Karbi Anglong Aam Aadmi Party dunmai phu tenjin kathar pen pherang kya thengno along ang ton pen nang ke pachini donalam the non arju ponsena athei kidukel lagara tum karen kache thor pen kache klojon wang bil ke bak ajoini si nitum pinidak memorandum nang pinang kok lo nitum dak immediately memorandum long ke jongpon ke immediately mane pakom nang po sarkar phan kachuning ria bangke cheklojon wang pabat wer po bangke mane chokchilo lapen pakom nang po theki dukel lakatum ke koson se alang tum chituun po Arnibang din hajira ka chongdar amuni tumai se karen bil lo ke pipo mate ami thang asomar phan lo ke chelang po mate ahem rit lo che solai po yo lasi sarkar pen ka chuning ria bangke sarkar phan chuning ria bangke bil bangke achiklo yon bangke pabat ver ke hinulu Dongkamukam pen Wiki Bay Karbi Anglong live.